Colombianonan for di juli pa prome biaha lo por bishita Corsou y Sint Maarten sin visa. Aruba a scoge pa atende su mes na un tratado internacional cu ta observa control di frontera prome cu permiti esaki. Dia 1 di juli 2016, despues di areglo di visa ta valido pa paisnan cu ta pertenece na e tratado di Schengen, lo evalua pa elimina e visa pa Colombianonan. Di juli Colombianonan por biaha pa Corsou sin visa. E cuater paisnan di Reino diamars a yega na un acuerdo riba e libertad di visa den un encuentro anual entre Prome Ministernan di Reino y e Minister di Relacion Exterior. Ik denk dat dat een goed besluit is in het kader van de harmonisering van onze betrekkingen en die ook goed, ja, het beeld geeft van de verschillende onderdelen van het Koninkrijk. Tanten cu den algo mas cu un luna Colombianonan por biaha pa Corsou sin visa, Aruba y e islanan BES lo aplica e libertad di visa ora e paisnan di e Tratado Schengen aproba esaki. Prome Minister Ivar Asjes di E Corsou ta acuerdo cu repasa a yega e na dje situacion ta nobo. cu pa dia 1 di juli awor tanto Corsou y Sint Maarten lo elimina e visa pa hendenan di nacionalidad Colombiano, anto pa locual ta trata Aruba y, laga nos bisa, e islanan Caribense Hulandes, e BES-eilandennan, nan lo warda e proceso cu ta canando den cuadro di Schengen. Prome Minister Asjes ta subraya e importancia di e impacto economico y perspectiva positivo na momento cu elimina visa pa e ciudadano Colombiano biaha pa Corsou. Importante ta pa bisa cu dentro di un aña tanto Corsou y Sint Maarten lo evalua e proceso aki. Pues ta algo cu awe tambe den e reunion bilateral cu Corsou ta tin cu Minister Koenders, caminda Minister Palm tambe ta tey presente y e presidente di VBC, señor Herman Beer, tambe ta tey presente, nan a indica e importancia pa locual ta trata e relacionnan economico entre Corsou y Colombia pa e visum aki, e visa aki keda elimina pa hendenan di nacionalidad Colombiano. Awor, Prome Minister Mike Eman a señala e importancia cu Reino ta reconoce e derecho autonomo di cada pais den Reino pa stipula su prioridadnan den cuadro di sincronisa e maneho di relacion exterior y e maneho di visa. Den e contexto di e visa pa Colombianonan, Aruba a opta awe pa cana den sincronisacion cu Schengen. Nos ta un pais cu tin un cantidad hopi hopi grandi di ciudadanonan di Colombia of nacionalidadnan di Colombia na Aruba, un comunidad ehemplar den nos pais cu tin hopi interes tambe pa nan famianan bin bishita nan, y na momento cu e peticionnan aki bay drenta lo ta un cantidad hopi hopi grandi. Prome Minister Eman ta referi na casi 15.000 ciudadano Colombiano cu ta biba na Aruba y consecuentemente mester coordina e proceso pa elimina e visa ora Colombianonan kier bishita nos. Cu ta cumpli tambe cu nos responsabilidadnan como gobierno. P'e motibo ey nos a escoge pa pone e tempo aki acopla na e Schengen pa e introduccion di e libertad aki di visa. E paisnan di e zona Schengen a firma e tratado di e mesun nomber cu palabracion riba maneho di visa, asilo y cooperacion entre polis y husticia. Denter di e zona Schengen tin un control di frontera. Aruba ta miembro di e 26 paisnan Schengen. A yama e tratado asina debi na e sitio cu a firma esaki na Luxemburgo. Giovanni Muller, Noticia Awe Nochi.